Pamiarsa, program vaksinasi kadadosang silih tunggil utsaha digelisang nampénin COVID-19 setata rajeg kalaksanayang olih Satuan Tugas Satgas Tabanan. Nénten wantah tujuang majeng tetiga désa ring genah destinasi wisata antuk nabdabin zona hijau, vaksinasi taler katujuang majeng petugas pelayanan publik tur masing krama werda ring 29 fasyankes. Pamekas majeng krama werda, data Dinas Kesehatan nyinahang pamargin vaksinasi sampun 16,3% saking sasaran antuk langkungan 5.000 diri. Kepala Dinas Kesehatan Tabanan, Dokter I Nyoman Suratmika maosang, salami kawéntenan vaksin kantun wénten, program vaksinasi pacang setata rajeg kalaksanayang ring 29 fasyankes sané sampun kasiagayang. Dané maosang krama werda sané ngamolihang vaksin tahap kapertama antuk langkungan 7.000 diri. Raris antuk pamargin vaksinasi kaping kalih, wau sida kamargiang majeng 369 diri. Dadosnyané vaksin sané sampun katrima Kabupatén Tabanan kantos mangkin wénten langkungan 71.000 dosis, tur sampun kanggén antuk langkungan 56.000 dosis, sakantun masisa vaksin antuk langkungan 14.000 dosis. Ring kawéntenan vaksin sané kantun kasiagayang galahé mangkin, kakantenang Tabanan kantun kakirangan vaksin antuk vaksinasi tahap kaping kalih antuk langkungan 17.000 dosis, raris pabuat vaksin dosis kaping kalih kantos langkungan 31.000 dosis. Ring panyiagayan vaksin, pihak Dinkes Tabanan kantun rajeg maprakanti sareng Dinas Kesehatan Provinsi Bali mangda sida digelis kaicén malih. Dané nlatarang kawéntenan vaksinasi ring Tabanan katujuang majeng langkungan 85.000 diri. Luiré majeng SDM, faskes sasaran antuk langkungan 3.000 diri, pelayanan publik antuk langkungan 36.000 diri, miwah krama werda antuk langkungan 5.000 diri. Suratmika ngawewehin Satgas Kabupatén Tabanan nglintangin Dinas Kesehatan taler kantun nyiagayang vaksinasi sané katujuang majeng para guru. Pendidikan inucap kalaksanayang pinaka utsaha nabdabin prada pembelajaran tatap muka mawali kamungkah. Wénten langkungan 4.000 diri guru sané kaajuang ka Dinas Pendidikan. Bali Post nguningayang.